Abel dan Amel. Ye, udah 1 bulan ini si bocil-bocil. Namanya si Abel yang ada tompelnya, mana tompel? Nah, ini namanya si Abel nih. Yang satu Amel, mana Mel? Amel yang cantik, tidak ada tompelnya. Ya. Lucunya, lucunya. Cium tangan ibu, cium tangan ibu. Abel? Abel mana Bel? Sini Bel.